Akhèrra Siti tarètan langsung èsambi dâ' roma sakè', tapè ghi' ontong Siti è dinna' ta' pa-apa. Tapè sayang, rèng towana Jamal alias Misnati è dinna' bânnè kèng fokus dâ' Siti, tapè fokus dâ' acara pernikahan sè korang sabulân. Makè dâ' remma ca'na Misnati rèya ta' ollè burung. Akhèrra kaangghuy mencairkan suasana, Alèng Samsul pun langsung ngajhâk emma'na rèya entar dâ' pembantuna sè teppa'na rembi. Saamponna molè dâri roma sakè', Samsul bân kalowargana abahas bân nya-tanya ra-kèra sapa sè mangandung pembantuna. Coma Abdul malolo sè ta' nyaot bân ta' noro' arembhâk. Sèngkat carèta, saamponna Siti la bârâs bân la molè dâri roma sakè', Siti pun langsung ngajhâk Samsul kaangghuy entar dâ' rèng towana. Tapè è dinna' Samsul ta' ghellem. Tapè è dinna' kèna Siti pun langsung maksa bân nyoro Samsul noro' entar dâ' romana rèng towana. Ta' abit, Samsul bân Siti pun dâpa' kèya è romana rèng towana Siti, bân ternyata jendela è romana Ahmad rèya marè èpabeccè'. Siti pun atanya sapa sè mabeccè', bân ternyata sè mabeccè' jiyâ Jamal, tarètan. Samsul pun curiga karna sabellunna Samsul rèya ta' toman ngèdhing nyamana Jamal. Tapè tiba-tiba è dinna' embu'na Siti pun kalowar bân ngajhâk calon mantona rèya kaangghuy ngakan abhâreng. Meskipun sempet ta' ghellem, kalabân terpaksa Samsul pun ngakan kèya. Tapè ghi' buru ngakan ollè sasèndok, tiba-tiba Samsul langsung kè' tabu'. Samsul pun langsung buru dâ' WC, tapè sayang ternyata WC è romana Siti rèya ta' kennèng totop, tarètan. Akhèrra Samsul pun pegghel bân langsung molè ta' amit ghâllu dâ' calon mattowana.